Hallo , meie siis jälle siin lähme kalale. Täna Emajõgi ootamas meid. Latika püük, puhas latika püük. Me vaatame, mis saame. Jõu. Võibolla jälle tüüpil on kalapäev, kunagi midagi ei saa. Lähme vaatame. Ahoi, kus me siis jälle juba oleme? Aga sumpame siis jõe äärte täna. Ma ei saa öelda, mis jõe äärte, sest siin hakkab kala tulema. Te tulete piirte välja kõik. Juba joos. Ilma kummikut, et ta oleks siin pidu läbi. Nii, aga lähme vaatame. Saame hakkab kõigile. Ma ei tea, mitu paari latika ongi kaasas. Ja lähme püüame välja. Turva. Jälle püüimist. Hyvä. Esimene kala, kiisk. Tämä on tokki. Suure kiis läheb.